Bu mağaraya apartman sığar. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'nin en büyük mağara girişlerinden birine sahip burası. Doğanın bu kadar büyük bir boşluğu oyduğunu görmek çok heyecan vericiydi. Sanki fantastik bir masal dünyasında gezi yapıyormuş hissi veriyor. Mağaranın içerisinde bulunan devasa sarkıt ve dikitler eminim sizleri de büyüleyecek. Hatta rivayete göre burası Roma döneminde tapınak olarak bile kullanılmış. Buraya gelirken yanınızda fener bulundurmanız önemli. Gitmek isteyenler için adresimiz döşeme altında bulunan Kocaeli Mağarası.